Ассаламу алейкум, гьуьрметлу районэгьлияр. Эдебиятдин ким передача башламишзава чна. Къе чи эдебиятдин кимел Ватандин яргъа сергьятра чеб яшамиш жез, алай вахтунда хайи ватандихъ вил хьана хтанвай Ивигарви Мегьамедэминов Аслан стха атанва ва Кашанхуьряй Петербургдай хтанвазвай Камалдин Ильясов хтанва, квез кьве стхадизни хвашкалди. Гьелбетда, советрин гьукуматдин девирда вири чпин чкайрал кӀвалахар авай, зегьмет чӀугвазвай тир, са тике фу къазанмишзавай тир, яшамиш жезвай тир. Ну, гьа са вахтунда и гьукуматрин арара дегишвилер, СССР чукӀунин себебда чи хейлин жегьилар патарал фена кьил хуьдай чкадал атана. Ну, ятӀани ватандин руг, ватандин гьава, ватандин къайи булахрин яд, ватандин чиле дигмиш хьана хьанвай ризкьин тӀуьн, идан къимет авач. Адалайни къецелайни гьар са кас са тӀуб хьиз фенвайди я, адан хва-стха, мукьва-кьили, диде-буба, хуьруьнви, яр-дуст, инма гьакӀ вил хьана хтанвайбур я куьн, квез хъсан ял ядай мумкинвал хьуй. ГьакӀ чи передачада иштиракзавай ксар сад шаирвал ийизвай жегьил гада Камалдин Ильясов я, сад вичин уьмуьрдин са хейлин вахт культурадин рекье харжуна, вич музыкадал, манидал рикӀ алаз яшамиш хьана рекье физвай чи Аслан стха я. ГьакӀ чна чахъ чӀехи хуьн вади кьван. Чна сифте нубатда квехъ галаз рахун. Аслан стха, куь шикилрай заз акур хьтинди я, зи хиялда амач. Чун чаз таниш ксар яни? Гьелбетда, стха, им чун 70 йисалай чун чаз таниш тир. Гьа вахтунда куьрелди чна шофёрвилин курсар кӀелдайла, МТС-да на тарсар гайи муаллим я. Яни зун ДОСААФ-дин председатель яз? Гьа вахтунда председатель яз куьрелди, на тарсар гана куьрелди. Яни шофёрвилин курсар ахъайна. Шофёрвилин курсар. Вучтин санал ахъай тунвай третий классдин. Ихтияр авачтӀани ахъайна, ну гьам чна кьиле тухвана. Гьам кьилиз акъудна, викӀегь вилик куьрелди, вирида кӀелди куьрелди, ви гъилелай шофёрар хьана вири чкай. Яни фу недай документ хьанма? Аллагь сагъвал акурай, ви гъилелди, ви мецелди чун гьахьтин вилик акат хьана. Чан сагъ хьуй. Ахпа кьисмет гьихьтинди хьана? Кьисмет гьикӀ лугьузва ваз, вот, кӀелна куьтягь хьайила кьулухъ шофёрвилин кӀвалахиз хьана, Межколхозстройда кӀвалахна. Гьана куьрелди ахьтин, атана куьрелди вахтар, гьахьтин абур алат хьана куьрелди. Къазахстандиз акъатна, гьана шофёрвилин кӀвалахна. Алай вахтунда куьрелди исятда Волгоградская область ава. Ветеран труда я. Гьана иштиракзава куьрелди фестивалра, музыкальный абур куьрелди, чи мусурман рекьяй куьрелди манияр лугьуз. Чи лезги къайдада. Лезги къайдада манияр лугьуз, мусурман шартӀаралди гьахьтин абур ансамбль формада абур тухузвай. Чун мусурманар я, а мусурман адетар чна вирида тухузвайди я. Чун исятда рахазва культурадин рекьяй, ихьтин пешекарвилин рекьяй яз. ГьакӀ хьайила, чаз кӀанзавай ма, ви чӀагъандихъ, ви манидихъ вил хьанвайбурни аваз жеди, сад-кьве мани яда, ахпа чна давамар хъийида. Къачуз жуван гъиле. Баш уьсте, стха, вуч лагьай гаф я. Иман къекъвер зи дуьньядал сурардай, чара авач вуж гьалтда ялахъдай. Яд хъвазвай, къушар къвезвай булахдал, квез сурардай. акъудна куначни зи халу, квахьна вазир гуьзел Гуьлуьзар халу. Квез сурар яна куначни зи халу, квахьна вазир гуьзел Гуьлуьзар халу. Вилин риф хьиз ават-ават цаварай, билбилдивай чал мани яйдай багъларай. Куь кьве вил туна на зи нахварай, квез сурар яй акуначни зи халу, квахьна вазир гуьзел Гуьлуьзар халу. Квез сурар яй акуначни зи халу, квахьна вазир гуьзел Гуьлуьзар халу. Яргъи квер кӀвачин дабан гатазвай, къизилдин экв ширин мецяй аквазвай. И ви гарви асланар чакъуразвай, ви арайда къекъведай кьван, я халу, квахьна вазир гуьзел Гуьлуьзар халу. Ви суракьда къекъведай кьван, я халу, квахьна вазир гуьзел Гуьлуьзар халу. Ви чан сагърай. Гьуьрметлу яб акалзавай ватанэгьлияр, шадвал муаллим-мехъериз гьихьтин хьтин межлисда герек затӀ я, чарасуз затӀ я, рикӀ аладаруниз, руьгь хкажуниз герек алат я. А са вахтунда, Аслан стха, чи къвалав Ильяс жегьил гада гала, мехъерни авунвай туш. Свасни жагъурнава. Аллагьди гайитӀа, къведай йисуз мехъерарни ийиз кӀанзава. АкӀ хьайила чна гьа мехъерал обязательно ваз буюрда. Чухсагъул, стха, амуш лагьана, гьамиша гьазур я. Чан сагъ хьуй. Камалдин, куь Кашан хуьре школа куьтягьайдалай гуьгъуьнизди яргъариз акъатнава. Лезгийрилай авал Петербургдиз акъатнава. Петербургдиз, Петербург лугьузвай тир. Петербургдиз, Питердиз гила акъатнава. Куь гьаник финин себебни, яни исятда жегьилриз кӀвалахар кьеризва ман. Куьн гьана квел машгъул я? За ана жуьреба-жуьре кӀвалахар ийизва. Зун 1991 лагьай йисан 30 лагьай мартдиз Хив райондин Кашархуьр къайдадиз хьана. Алай аямда исятда Питерда уьмуьрзава. Гьанал жуьреба-жуьре кӀвалахрал. А куь рагьметлу чӀехи буба, заз шикилдай акурла таниш инсан тир, и чи райондиз атана ахьтин хуьре ихьтин важиблу къуллугъар авунвай ксарикай сад я. Заз гьа чӀехи буба яргъарилай чида. Куьн машгъул я шииратдал. Чаз аквазва интернетда ахъайла, Камалдин Ильясов акъатзава стихирда куь шиирар, акъатзава куь шиирар фейсбукда аквазва. Гьа са вахтунда и Азербайжандин кьегьал рухваяр ава, Камран ва Айваз лугьудай. Ибурун кьве касди кӀватӀна ахьтин коллектив, пулни гьукуматди гун хьиз, чпин гъилелди, Алам лагьана са гзаф гуьрчег рангаралди, гзаф къиметлу макъалаяр ва журнал акъудзава. Гьа гзаф йисар акъудиз, гьана акуна заз, Камалдин, ви шиирар. Жечни чи яб акалзавайбуруз ван жедайвал са кьвед-пуд шиир кӀелайтӀа? Заз кӀелиз кӀанзава ЧӀехи буба шиир, за кхьенва. ЧӀехи буба. ХьанатӀани аял чӀавуз етим вун, гьич кьил агъуз тавур са я итим вун. Гьам районда хуьре хьайи аким вун. Сад Аллагьди чандин сагъвал гурай ваз, чи уьмуьрдин даях буба, Бейбала. Бахтлу ирид гададин ва пуд рушан. Буба я вун чаз вирида тир масан. Хуравай рикӀ я вун, ислу халуман. Дар вахтара каш тагана хвейи хизан. Чаз играми буба я вун, Бейбала. Вун акурай кӀвачин кьилел зирек яз, гьич садрани такурай чаз фелек яз. Хтулризни амукьна вун герек яз, чи виридан кьилел алай бермек яз, сад Аллагьди хуьрай вун чаз сагъ, буба. КӀвалах тавур чка амач районда, директорни хьайиди я мектебда, гьар аялдиз чирвал гана дерин тир, гьич са югъни такуна ваз серин тир, уьмуьр фирай ви шад, буба, ширин тир. Аллагьди вун сагъун патал, буба, за жедай гъвечӀи садакьа гуда за. Шад мехъерар ви камалдин, хтулдин, акуна ваз мад мехъерар птулдин, чӀехи буба яз акурай штулдин. Гьамишанда акурай вун чаз сагъ яз, цавун туьхвен тир экуь са рагъ яз, Илясар кьилел Шалбуз Шагьдагъ яз, азиз буба, хвена вун сад Аллагьди, зун камалди авурай шад Аллагьди. Чан сагъ хьуй, хъсан затӀ я. Диде шиир кӀелда за, дидедиз кхьенва. Гьисаб жедач тупӀаралди зегьмет ви, диде, чна гьич квадардач гьуьрмет ви. Гьар са кардиз къвезва еке къимет ви, азиз диде, вун я чӀехи девлет чи. Сифте вилиз акурдини вун я заз, заз тербия гайидини гьахъ рахаз. Ксун тавур бала алаз гъилерал, диде, заз вун сагъ акурай чилерал. Аллагьди ваз гурай, диде, виш йисар, шад яз фирай, диде, ви вири йикъар. Гьич садрани жез тахьуй ви рикӀ дар, ви вилерай фидайбур хьуй шад нухар. Диде, ви тарс хуьзва даим рикӀе за, аферин ваз, туна дуьз рекьена. Азиз диде, ви гьар са гаф вине я, дуьньядилай багьади заз диде я. Ви веледрин шад мехъерар акуна, хтулари на метӀерал ви кьуна. Акурай заз вун шад, диде, ширин тир, кӀани вилиз гьуьлелай дерин тир. Заз дуьньядал багьади зи диде я. Дидед зегьмет заз вирилай вине я. Диде чан, зун гьахъ алай рекье ава, вун гьамиша камалдин рикӀе ава. Им Кашан хуьруьз кхьенвай шиир я, ва хуьруьз. Кашан хуьр. Куьлег дагълар, мублагь чуьллер, дагъдал къугъваз элкъвез рекьер, квез тамашдай кӀанда вилер, хайи ватан зи Кашан хуьр. Арад багъдай къачуз бегьер, гьар са булах шуьрбет, шекер, цуькверивди дигай чуьллер, авадан хьуй ви Кашан хуьр. Абу Земзем, Къулад булах, гатун юкъуз кӀанда къвалах, рекьидалди ийиз дамах, гьазур я зун вал, Кашан хуьр. Гьалалди фун вилик гъидай, мугьмандиз чин рикӀ ачухдай, кьуьзуь чӀехи гъвечӀи чидай, гьуьрмет авай зи Кашан хуьр. Гьина ая вун кьурла хабар, кьада ашкъи кваз за ви тӀвар, ягъиз гъилер, гъиз ихтибар, зи хуьруьн тӀвар я Кашан хуьр. ХьайитӀани зун яргъара, къекъвезва зи рикӀ дагълара, амма ава зи япара дидедин ван Кашан хуьр. Шиир кхьиз хуьр рикӀе аваз, эвледар яр-дуст рикӀел алаз, камалдина лап виже аваз, ийизва тариф зи Кашан хуьр. Камалди, фу къафун галайла ширин жеда ман. Чна яб акал хъийин Аслан стхадин ширин ванцихъ, адан чазни ял ягъуз жеда, къачуз гъиле авай чӀагъал. Ина, гьуьрметлу стхаяр, за квез, инсандин мез гзаф ам я. Гьадал ширинвал, гьадал туькӀуьлвал ала. Гьа инсандин мециз лагьанвай са. Ваз ширинвални туькӀуьлвал чидай, ваз вучиз кьилин секинвал чидач? Ваз ширинвални туькӀуьлвал чидай, ваз вучиз кьилин секинвал чидач? Вазир сад кьилел балагъиз чида, на секин туртӀа, зал бала къведач. Вазир сад кьилел балагъиз чида, на секин туртӀа, зал бала къведач. Якун карабдин къелем алайвал, муьфтеди вацӀай келлем алайвал. Кьве япу кайна кьуна шагьидвал, на чуьхъ тавуртӀа, зи сир чир жедач. Кьве япу кайна кьуна шагьидвал, на чуьхъ тавуртӀа, зи сир чир жедач. Чуру крариз акъудмир са гаф, гагь шад ийиз на, гагь гузва азаб. Чуруд туькӀуьмез акъуд ширин гаф, асланар гуьгьуьл шад куьз ийидач. Чуруд туькӀуьмез акъуд ширин гаф, асланар гуьгьуьл шад куьз ийидач. Асланар гуьгьуьл шад куьз ийидач. Аслан стха, зун са кардал мягьтел я ман. Ну, музыкадихъ чна гзаф яб акалзава, гьам телевизорра, гьам мехъерик аквазва. И ви чӀагъан ягъунин къайда, ви стиль халис халкьдиз ухшар авай стиль я. Им хьунин себеб аквадайди за лугьудайвал, ватандай яргъа аватӀани, на гьа къайда хвена. Инра авай тиртӀа, гьа инра авай макьамар ягъиз мумкин я хердекунух. Вучиз лагьайтӀа чи халис лезги къайдада манияр ядай кьурагь авай тир. Рачаб. Гьада сес ава, гьада чӀагъан ядай къайда ава. ГьакӀа маса ихьтин куьгьне девирбур ядайбур чаз гзаф тӀимил ава. Чи даже мурад тир хьи, вун и чи патара аваз хьанайтӀа, чна вун секиниз табучир. Гьихьтин мярекатра иштирак авуна виликан Сталинградда? Ам чаз къени Сталинград я замани. Ана са День городрин фестивалра гьахьтин хутар концертар гузвай чи Сысольский сельский поселениеда, гьанра иштиракзава за. Яни чи лезгиярни ава? Лезгиярни авазва, конечно. За особенно куьруьд гьа чи лезги чӀалалди лугьузва. Лезгиярни суьгьбетар ава, конечно, чкӀана исятда вири чкайра ава эхир. Ну, гьахьтин адай куьралди похвальный грамотаяр, гьахьтин наградаяр. Ну, амма дерт я, ман, вун инани похвальный, почётный грамота гуниз лайихлу я ихьтин хъсан музыка регъуниз. Мад ихьтин куьгьнебурукай вуч рикӀел алама вун? Чаз гьада я. Куьгьнебурукай. ЧӀагъандихъ галаз лугьудар ваз, тахьайтӀа гьакӀ я. Ва чӀагъандихъ галаз. ЧӀагъандихъ галаз. Валлагь, гьикӀ лугьузва ваз, Сажидин стха. Инсандиз сарари сухари гзаф элекзавайди я. Гьадаз са гьахьтин чӀал туькӀуьрна, за гьам бинедалди зун аял тир вахтар квез рикӀяй кьазвач. Я чӀехиди, я гъвечӀиди чидай туш, ажеб залум затӀ тушни и сухван тӀал. ЦӀа хьайи касдин рикӀелай фидай туш, бенде инсандиз акурай сухван тӀал. Цӏа хьайи касди рикӏелай фида туш, дердерин садиз такурай сухандар. Заз акунай зайифер къар акъудзавай, залум тӏалди йифена хвар къакъудзавай. Жегьил тир вахтар рикӏелай алудзавай, я чил, я цав аквадач хьи сухандар. Жегьил тир вахтар рикӏелай алудзавай, я чил, я цав аквазвач хьи сухандар. Мад вучда кьван эхир секин жедач хьи, я авахьна вири гъилиз къвезвач хьи. Вири кьатайтӏа чан секин жедач хьи, са кӏус фу неда бес заз сухандар. Вири кьатайтӏа чан секин жедач хьи, са кӏус фу неда бес заз сухандар. Аслан ви чан тушни зайиф жезвайди, куь са югъ яз кӏандай герек къвезвайди. Рекьидалди сад ян къачузвайди, куь и хьайила гьикӏ хьуй зи гьал, сухандар. Рекьидалди сад ян къачузвайди, куь и хьайила гьикӏ хьуй зи гьал, сухандар, гьикӏ хьуй зи гьал, сухандар. Чан сагъ хьуй, гила чаз кьведаз тӏа тежедай сухар ава кьван. Гила, гила, гьа жезвач, я вахт жезвач. Сагъ хьуй, ял я, Камалдин хва. Жегьилар я, муьгьуьббатдин луварал алай, адалай къецелай мехъерин гара авай инсанар я. ГьакӀ хьайила квехъ муьгьуьббатдин шиирарни ава кьван. Ава. Рагъ гьамиша заз вичинай хъуьрезва, зи хиялрал вун гьамиша элкъвезва. Зак шадвилин гьисс кутур и жуьреда, кӀанивили лепе гузва дегьнеда, вун халисан къизилгуьл я, Саира. Тай-тушарин арада вун са цуьк я, зи бахчада билбилди вун са нуькӀ я. Гъетери ваз багъиш хьанай экуьвал, вуч багьа я ви ниятрин михьивал, хуравай рикӀ ятӀа вун, Саира. Эхир нефес куьтягь жеда чилерал, хуьда за вун кьуна жуван гъилерал, къалурдач за ваз са югъни сериндиз, уьмуьр тухуз алахъда чун шириндиз, зи гьар са лезе вун патал я, Саира. Муьгьуьббат шиирдикай Азизди. Ви шикил за кьурла гъиле, ракъинин нур гьатна виле, михьи ният гьатна рикӀе, чан вилериз хуш Азизди. Рушарикай иер гуьрчег, мез ширин я рахун керчек, вун такуна рикӀ яз гьелег, тежез ама вуч Азизди. Ви сивелай хъвер бахш за заз, яр лагьана тагана наз, цуьквиз хуьда хатур тахаз, муьгьуьббатдин къуш Азизди. Вилериз тек вун аквазва, ширин меце вав рахазва, ахварай за чун аквазва, зи рикӀиз я нуш Азизди. Къазуна хур гуда рикӀ ваз, кӀанивал чи жеда зурбаз, варз жеда вун Камалдиназ, Къартас хуьруьн руш Азизди. Зи чандилай багьа я заз лезги чӀал, акъатди зи руьгьдай гьич рекьидал, къекъвез ава зи ивида бендина, муьтӀуьгъ тахьай чӀал я женгина. Зи лезги чӀал чӀаларилай ширинди, къизил я вун хайи халкьдин зигьинди, ви сесерай чи рикӀери ван ава, Сулейманан шииратдин чӀал ава. Рекьидалди заз ам хуьн пак буржи я, гьар са гаф чи булахар хьиз михьи я. Тавакъуй хьуй алудмир чӀал рикӀелай, булахдай яд хьиз авахьрай мецелай. Жасмина шиир ава, Жасмина шиир муьгьуьббатдикай я. Ви хъсанвилер гьисаб жедач тупӀарал, сес ширин я мерз витӀедин дад авай, билбилди хьиз тухуз вуна гафарал, Жасмина руш, вун зи рикӀе фад авай. Вун гъед хьана кӀанзава за цавара, ваз килигиз ачухдава гуьгьуьлар, гьеле къуват амазма зи лувара, зун варз хьана жеда патал цаварал. Октябрь вацра вун дидедиз хьанава, лугьудач за цуькведиз ухшар я вун, сад Аллагьди ваз иервал ганава, агакьнава са емишдин тар я вун. Шиирда лугьуз хъсанвилер рикӀевай, лугьумир хьи, и чӀал гьакьван тариф я, вун паталди рикӀ акъудда хуравай, уьмуьр икьван куьруь хьун гьайиф я. Чаз аквазва, жегьил вахтар чазни хьайиди я, квезни хьайиди я. Жегьил вахтуна багъда билбил рахаз ширин аваздал, къизил гуьллер хъуьрез хьана аяздал, ашкъидин дерт акъатзава даяздал, заз акурди ахвар жал Эльмира. Жегьил шаир Сажидни Кьасумхуьряй туькӀуьрна и чӀал ашкъидин язухдай, гуьзел суьрет акваз пекдин яйлухдай, заз акурди ахвар жал Эльмира. И ахварар чаз виридаз аквазвайди я. Гила, Аслан стха, са мани лугьун хъийида. Вуч, вуч лагьай, гьелбетда лугьуда. Буюр, яб це. Куь хьиз дадлу дуьньядал заз, куь хьиз дадлу дуьньядал заз хьайиди туш, хъижедач мад, хьайиди туш, хъижедач мад. Къурбанд хьай фу чан къайи яр, къурбанд хьай фу чан къайи яр, куь дад сиве аваз кӀандай, куь дад сиве аваз кӀандай. Емиш винел рикӀ жедач тух, емиш винел рикӀ жедач тух, ризкьиди дад язва артух, ризкьиди дад язва артух. Фу тӀуьнани къайи яд хьухь, фу тӀуьнани къайи яд хьухь, куь дад сиве аваз кӀандай, куь дад сиве аваз кӀандай. Уьмуьр хьайитӀан гзаф яргъи, уьмуьр хьайитӀан гзаф яргъи, зегьмет чӀугваз чилел чӀехи, кьилин чӀарар хьайитӀан рехи, куь дад сиве аваз кӀандай. Кьилин чӀарар хьайитӀан рехи, куь дад сиве аваз кӀандай, аваз кӀандай. Аферин, чухсагъул. Зазни, заз куьмекар гайи, шиират рекье куьмекар гайи тӀварар кьаз кӀанзава, Сажид муаллим. Яхъ, куьмек гайиди тӀвар кьуна кӀанда. Эйваз Гуьралиев, Алам журналдин руководитель я, гьадан заз чӀехи куьмекар гайиди я. Марварди чӀехида. Марварди чӀехида. Гуьзел Гасановадин заз куьмекар гана. Ва Дилмира Ашурбековадини ва гьакӀни куьнени заз къалурзава. Са. Ам чи буржи я. Ва шиир. Къакъатай яр. Низ чидай яр, вун хабарсуз, фадик закай къакъатдатӀа, ви ширин сес зи япарай ша галачиз акъатдатӀа. Багъдавай цуьк бегьем тахьан, вегьен пешер фад кьурана, чан лугьуз на ахъарай хьел, атана зи хура кӀана. ХъуьтӀуьн юкъуз чими рехъ хьиз къалурна ви кӀанивал, гьич рикӀелай физвач гила, акурна зун кайивал. Гаф ганай за вун тахьайтӀа, кьисмет текдиз амукьда зи, уьмуьрни за гьамишанда вун рикӀе аваз ракъурда зи. Рушаз. Вахъ вил галаз акваз тежез, зи рикӀ къене дакӀвазва руш, йиферизни ахвар текъвез, кьуд пад вун хьиз аквазва руш. Шикил вилик хьана пашман, муьгьуьббатди цӀу кузва руш, жагъин тийиз рикӀин дарман, вун такуна хъвазва руш. Уьмуьр физ шадвилер такваз, жегьил чандин язух тушни, ша тир хьи вун заз акваз, къакъатин зи кьасух тушни. Тежер кӀвалах хьана хьи заз, кьисмет хьуник умуд амач, алцурариз хъуьрез акваз, заз вун хьтин харуд амач. Хьана лугьуз масадаз паб, вун акваз заз хуш жедачир, рикӀиз сухай вуна къераб, Камалдиназ нуш жедачир. Сад кӀел хъийи кван. Мекке рушаз туькӀуьрнавай шиир я. Куь атанвай мугьманар я, квез ваъ жедач. Гатфарин нур экв хьиз акур вилериз, билбил я вун мани лугьуз цуьквериз, бубуйрин ранг чкӀа я мили хъуькъвериз, зи илгьамдин нурар я хьи вун, Мекке. Лацу чинал къизилгуьдин зар алай, вучиз ваз вакьан тӀвар ганай, мус акуртӀани чина хъвей рагъ авай, зи шадвилин сувар я вун, Мекке. Дуьнья чӀулав вун патав галачиз, иштягь къвезваз фадихъ вун алачиз, рикӀ вучдар я вун хуьре авачиз, зи кьисметдин лувар я вун, Мекке. Акурла зун нур чкӀиз ви вилелай, милайим хъвер алатиз сивелай, вуч хуш я гафар зи ви мецелай, Камалдин гьунар я хьи вун, Мекке. Мекке рушаз туькӀуьрнавай шиир я. Гьар няниз ви шикил ава зи гъиле, лугьузва за кӀаниди вун гьинва къе, кӀанзава заз гьамиша ви патав гваз, ви назикди гъилерилай са хупӀ яд хъваз. Зи гуьзел яр, зи шадвални хъвер вун я, заз кӀаниди вун заз гъуьлуьз атун я, дуьнья гьалдан кьведан гъил гъиле аваз, бахтлу хьана муьгьуьббатдин рекье аваз. Хкведа зун мукьвара чи мехъер ийиз, мукьва-кьили шад жедайвал кьуьлер ийиз, бахтлу жеда чун лезги чилерал, алаз куьпе балаярни гъилерал. Гьар пакамахъ за вегьеда вун ахварай, ацӀудайвал вилер ви шад накъварай. Кьуна за вун женнет къуш хьиз гъилерал, хуьда даим эцигдай чилерал. Чан сагъ хьуй, Аслан, са нубатвиди я. Сажидин, са сатирический са кӀелдаз завай, чи бубайрилай авай адет я, паб кьейида, паб хкида. Бязи яшлу итимри гзаф талик хкида. Са юкъуз ваз ван къведа, мехъерарни хьаналда. 60 йис хьайи сеферал са жегьил свас хьаналда. Гуьлпери я вичин тӀвар, Гуьлпери я вичин тӀвар, 17 йис я яшарни. Гзаф иблис ялда гьакӀ чидайди ялда амалар. Кьейи папан аялри вуч лугьуда гъайидаз, диде-бахт гьикӀ лугьуда чпин яш тахьайидаз. И аялри гвай фикир вучиз бубад саймиш ийидач? Вичин яшдиз килигай туькӀвей сад вучиз ийидач? Ам адаз атанва ахмакь ихьтин. Гьахьтинбур аваз эхир. Ну что, мад ахьтин шиир вахъ ава? Шиирар гьада залда шиир тун кьиле авач. И чаз вахъ яб акалзава абуруз. Яб авун патал лугьузвани? Гуьл я йиф къвезвай, йиф югъ къвез, гьуьрметсуз хьана сад-садал пехил жез. Нефс къати я, сарай рикӀди кьаз тежез, рекьидалди гъамуникай хуьруьнви. Нефс къати я, сарай рикӀди кьаз тежез, рекьидалди гъамуникай хуьруьнви. Гьикьван девлет хьайтӀани тӀимил аквазвай, пехил хьана сад-садакай рахазвай. Куь дуьньядал и чилери гьикьазвай, девлетсуруз хуш жедач хуьруьнви. Куь дуьньядал и чилери гьикьазвай, девлетсуруз хуш жедач хуьруьнви. Насланагай лугьуз жезвач тӀвар кьунай, куьне аквазва карандашди чар кьунай. Куьне аквазвай вилеризни кар кьунай, ашкияр алукьнава за хуьруьнви. Муькуьн аквазвай вилеризни кар кьунай, а чкиярай алукьнава за хуьруьн. Аслан стха, ви манийри чун Атасуюртунвай хьизва, сида са макьамар ятар хъийида. Ви хизанрикай са ихтилат ая ман. Вахъ вуч хизанар ава? Хизанар исятда ава агьвалда куьралди, паб, и кьве руш ава, рушар кьведни гъуьлуьк ква. Эвленмишнава? Эвленмиш хьанва. Сад Волгоградда ава, сад зувай чкада ава. Гьабуруз гьарда са аялни ава куьралди, садаз руш ава, садаз гада ава, хтуларни ава захъни. Ваз кӀандавни яшамиш жезва. Яшамиш жезва. Исятда вун кӀвалахиз кван? Пенсиядиз фена, 73 йис хьанва. Ваъ, пенсиядиз фейибур кӀвалахзавайбурни ава, гье. Авач хьи исятда ахьтин кӀвалахар. Авач. Ваъ. ГьакӀ хьайила вун машгъул я гьада. Зун машгъул я гьабур лагьай. ГьакӀ хьайила са шиир кӀел хьурай вичин рикӀикай. И Камалдин стхади са мани хъияна чна передача явашарда. Тийижир гуьзел, зи сифте шиир я за кхьенвай. Вун акурла, я чан гуьзел, мани къведа ширин мецел, гьикӀ акъвазда вун акурла, рикӀе михьи ашкъи турла. Заз акурла хьтин вун гуьзел, эгь, куькӀвена михьи рикӀе, шад хьана агь заз а тегьер, сивел хьана мили тир хъвер. Са вун я рикӀин чӀугурди, ана михьи ашкъи турди, вун гьинай икьван иерди, акур туш цӀувалай гуьзелди. Гьинай я вун, гьинай я вун, катмир вун рахайла вахъ зун, гьинай я вун, гьинай я вун, кӀан хьайиди са вун я вун. Вун тахьурай чарадан сваз, жаваб це заз, гумир на наз, заз кӀанзава вавди рахаз, тефирай зи фикир яргъаз. Вун бубади заз гайитӀа, чун кьведни санал хьайитӀа, ви кефи за гьич хадачир, текдин за вун тадачир. Са шиир кӀел хъия, мугьман я. Гьелбетда, вахъ за абур самбар вири кӀел жедач. Тамиладиз кхьенвай шиир. Ви гуьрчегвал ганач къизил гуьллериз, рагъ, варз вун хьиз аквазва зи вилериз, ахварайни ава зун ваз эвериз, вун акунихъ галаз зи вил, Тамила. Хуш мили хъвер алай хъвен кьилерал, вал ашукь я цик экъечӀдай къванерал, хъуьрезва цав гъетерин хуш вилерал, гьуьл я вун ви хатдал, Тамила. Муьгьуьббатдин ашкъидин цӀай рикӀевай, са руш я вун шад бахтарин гелевай, ва зун акваз рикӀ акунач хуравай, заз гьич сефил такурай вун, Тамила. Жегьил шаир Камалди къе чӀаларал, алахъна ви суьрет чӀугваз чарарал, на фикирмир, кӀан туш зун гафарал, авайди зи рикӀе вун я, Тамила. Чан сагъ хьуй, Аллагьди кӀвалахар дуьзмиш авурай. Аллагьди гайитӀа, кьисмет хьайитӀа чнани ам ийида. ГьакӀ са ви рикӀ алай са мани хъия кван. Лугьун турай хьи, Сажидин муаллимди кьве манини ягъиз жедач лагьана. Чан сагъ хьуй, Сажидин стха. Вун хьтин чӀехибур куьралди чи кьилел алаз хьуй. Чун чӀехи хьанватӀа, вун чалай гзаф чӀехи я. На чӀехи дуьньяда девран гьализвай, бахтлу инсанар кӀанда зи кӀез. На чӀехи дуьньяда девран гьализвай, бахтлу инсанар кӀанда зи рикӀиз. Са бязибурун къастар акурла, сабур амач чанда зи рикӀиз. Са бязибурун къастар акурла, сабур амач чанда зи рикӀиз. Аллагьна вучиз ийизва рекьер, мугьман дуьньяда аслан хьайи йикъар. Аллагьна вучиз ийизва рекьер, мугьман дуьньяда аслан хьайи йикъар. Виридаз сад хьиз пайна бахтар, шаддиз хьанатӀа кӀанда зи рикӀиз. Виридаз сад хьиз пайна бахтар, шаддиз хьанайтӀа кӀанда зи рикӀиз, кӀанда зи рикӀиз. за квез хордин гьавайра хьуй. Гъилихъ галай къизил тупӀал чан алай гуьзли, надихъ галаз дегишарнай цуьк алай гуьзли. Мукьвал-мукьвал чарар кхьиз чан алай гуьзли, на зи чӀуру вердишарнай рикӀ алай гуьзли. Вурагъ яни, варз яни, вуч ятӀа лагь, инсан кьван гуьрчег жедан халкь авурла. Чан сагърай. Гьуьрметлу мугьманар, куь мугьмандихъ атанвай ватанэгьлияр я. Квез ина къулайдиз ял ядай мумкинвал хьуй. Квез ина хтайла мелерик, хъерик, межлисра иштиракдайвал хьуй. Куьне чи яб акалзавай юлдашарни шад авуна, квелай Аллагь рази хьуй. Гьуьрметлу районэгьлияр, къе чи эдебиятдин кимел чпин алакьунар къалурай ксар Мугьаммедэминов Аслан стха, Волгограддай хтанва, ва Камалдин Ильясов, жегьил шаир, Питердай хтанва. Квехъ кьведахъни агалкьунар хьуй, квехъ кьведахъни бахтар хьуй. Къуй чи лезги халкь гьина аватӀани чеб къалурдайбур хьуй. Яб акална квез чухсагъул, гьуьрметлу ватанэгьлияр.